Bon nochi televidente, bon bini. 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 A continuacion, Telenoticia. Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 25 di maart, ami ta Ivo Yanes. Un felis anochi, ami ta Angie Derks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, firma di Memorandum of Understanding entre Instituto Correccional Aruba y Minister di Educacion ta marca un paso grandi pa reintegracion cu inicio di programa mbo nivel uno den welding pa brinda diploma reconoci. Ademas, ta sigui celebra cuarenta aña di Status Aparte y cincuenta aña di Himno y Bandera den e edicion di maart di Ban Bek Caya cu un variedad di gastronomia, obra teatral, musica y sigur bon descuento di empresarionan den Caya Betico Croes. Tambe nos seleccion nacional di futbol ta cla pa enfrenta Macau den un partido importante den marco di FIFA Series 2026. Televidentenan lo por sigui enkuentro shete ora i diesinku di mainta riba Kanal 23. Ademas, ekspertonan ta alertá riba impakto serio di endometriosis riba salud di hende muher i e nesesidat di mas konsientisashon i diagnóstiko trempan. I den internashonal, preis di gasolin ta sigui subi meimei di e guera ku Iran ku un interupshon den awanan teritorial di Hormuz ku ta afektá 20% di e suministro mundial di petroleo. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Minister di Enseñansa Gerlin Croes a firma un Memorandum of Understanding ku Instituto Korekshonal Aruba, esta kia, pa asina brinda mbo opleidingen ku un diploma rekonosí. Mbo nivel uno riba welding ta inisiá komo e proyekto piloto. Durante e firma di akuerdo e minister a destaká e importansia di reintegrashon sosial, indikando ku edukashon i kapasitashon ta klave pa duna detenidonan un segundo oportunidat den bida. Ku e programa aki partisipantenan lo por haya un diploma den welding, loke lo habri porta pa nan drenta den merkado laboral despues di kumpli ku nan kondena. Segun Minister Croes, e kolaborashon ku kia ta un paso importante pa fortalesé desaroyo personal i profeshonal di detenidonan komo parti tambe di e reintegrashon den sosiedat. Nos a tuma nota ku tin programanan ku ta wòrdu ofresí, pero no ta tur programa ku ta wòrdu ofresí, eigenlijk mayoria di nan ku ta wòrdu ofresí no ta un no tin un civil effect eigenlijk. Dus bo no ta haya un diploma ku ta erkend landelijk i ku ta habri e porta pa bo pa bo por kontinuá. Den e kaso aki awe nos a ofisialisá ku un mbo opleiding niveau één ta bai wòrdu duná na kia. Spesífikamente pa e área di welding. Kiko esaki ta nifiká? Momento ku bo terminá ku esaki, bo ta haya un diploma ofisial i ku esaki bo por sluit aan tambe despues na un nivo twee, por ehèmpel na un OABA. Pero tambe e sistema aki ta e sistema akoplá ku ta sluit aan na un sistema hulandes. Ke men bo lo por sigui krese den bo mbo si bo ta disidí ku eventualmente bo ke bai Hulanda òf lokalmente bo por kontinuá, bo tin un diploma sertifiká. Ke men pa promé bes nos ta hopi kontento pa anunsiá ku kia lo tin un opleiding mbo ofisialisá, erkend ku civil effect, kreando oportunidat i habiendo portanan pa mas, ya stimulá tambe pa mas edukashon den e kaso aki, pero sigur tambe pa oportunidatnan pa reintegrashon den nos komunidat. Ku e MOU aki i ku e akuerdo por garantisá ku eventualmente si e detenido ta sali i e tin su diploma den su man e tin ku habri porta tambe pa e merkado laboral p'e. Nos a kuminsá na eskohé un proyekto unda ku nos ta purba match nesesidatnan grandi ku tin den komunidat. E proyekto aki spesífikamente e parti di práktika ta bai wòrdu uitgevoerd riba e kuranan di nos skol na Aruba. Ke men nan ta bai hasi un opleiding pa lokual ku ta welding op mbo nivo. Nan ta bai haya, si nan finalis'é nan ta haya un diploma, si nan no finalis'é e oportunidat t'ei Ku momento ku nan sali nan por kontinuá ku e opleiding na OABA òf SEPB, dependé e edat di e e partisipante. Anto na final, dus durante e trayektoria ei, nan lo ta trahando, dus pa welder, diferente drecha kuranan di skol òf pa traha nobo tambe. Dus nos ta kombiné eigenlijk ku un proyekto holístiko i nos ta sumamente kontento i orguyoso ku nos a yega na esaki pasobra nunka ántes un mbo-opleiding sertifiká a yegi wòrdu ofresí i esaki ta un stap. So nos a kabi kombersá largo ku e direktor. P'el tambe ta importante pa e por kuminsá identifiká lokual ku e ta ofresé na e momento aki, kiko ta e oportunidatnan, kiko ta erkènt i kiko no ta erkènt i kiko por habri kaminda eventualmente den futuro pa e kandidatonan ku ta partísipe na esaki. Ban Bek Kaya ta bolbe den luna di mart ku un edishon speshal. E biaha aki ku partisipashon di ganadornan di e festival Un Kanto na Nos Himno i Bandera, komo tambe diferente gruponan di baile i un obra teatral ku lo tuma lugar e anochi aki. Hefe di prensa di Gabinete avp Futuro ta elaborá mas riba e aktividatnan di Ban Bek Kaya ku lo tuma lugar djabièrnè awor 27 di mart kuminsando for di seis or di atardi. Aruba, djabièrnè awor 27 di mart for di seis or di atardi nos tin tremendo entretenimento aki den Kaya Grandi. Nos ta bai tin e finalistanan di Festival Un Canto pa Aruba su himno y bandera, nos ta bai tin Rincon Boys, nos ta bai tin Dushi Vibes, e banda Los Monstruos como tambe diferente DJ's, agrupacionnan di baile ta bai ta aki presente pa asina aki tambe duna un poco di ambiente Den nos sentro di siudat ta bai tin shopping night tambe. Nos por a mira diferente pakusnan, komersiantenan ta drechando nan vitrinanan i asina aki tambe duna deskuento entre 20, 30, 50% deskuento. Hopi komersiante ta keda habrí te oranan lat di djabièrnè anochi. Tambe un invitashon pa henter nos komunidat bin wak tur e tèntnan ku ta bai tin, mas di 30 tènt ku diferente bendementu di produktonan lokal, artesania, bendementu di kuminda tambe ta bai tin aki den Kaya Grandi. Dus un bia mas invitashon ta keda pa un i tur bin ban bèk kaya. Djabièrnè awor 27 di mart pa seis ora tardi te ku dies ora anochi bo por bin pa hasi aki bo kompras, asina ki tambe bo bai prepará pa e konsierto ku tin djasabra awor tambe bo por buska un paña nobo, un kadena nobo. Entonces tur esaki tin na diferente tiendanan a kuminsá renobá nan pakusnan asta pa asina aki trese un poko mas di lokual ta e ambiente ku bo ta Ke mira di hasimentu di kompras den nos sentro di siudat. Esaki ta un inisiativa di Gabinete avp Futuro a traves di Minister di President, Minister di Kultura, komo tambe Minister di Ekonomia, Minister Geoffrey Wever, Minister Mike Eman, en sinergia ku Ministerio di Turismo, Transporte i Labor, Wendrick Cecilia, ku tambe ta bezig ta kreando e ambiente aki den Kaya Grandi pa asina aki mira turista lokal bin hasi nan kompras. Es mas, djabièrnè awor tambe ta bai tin un parti di lokual ta dia di teatro. Ta bay tin un ceremonia tambe aki na fin di Caya Grandi, un lectura, como tambe presentacion di RCC, e bailarinnan aki tambe ta bay ta den Caya Grandi. Asina aki pa bo saca bo potret, ta bay tin Dino Jump pa nos muchanan, banda di ex Mariska, banda di Winmi. Dus atrobe e ambiente acostumbrado cu bo mira e ultimo aña cu tabata tin Bambe Caya cada fin di luna, bo lo mira un biaha mas poco celebrando nos folklor, nos cultura, nos Dia di Himno y Bandera cu cay pas siman pasa. Nos ta keda celebra esaki den transcurso di henter 2026, pasobra nos ta celebrando 40 aña di Status Aparte, 50 aña di Himno y Bandera. Dus e ambiente ta den Caya Grandi, un y tur ta cordialmente bon bini pa pasa y haci nan compras, bin disfruta den ambiente di familiar, asina aki tambe bo por pasa un bon tempo aki den Caya Grandi. Tambe hefe di prensa di Gabinete avp Futuro, Marco Espinosa kompartí ku Telearuba ku den e Ban Bek Kaya spesial aki lo tin un seremonia kaminda lo kambia un nòmber di un kaya na honor di un komersiante ku tabata hopi stimá den Kaya Betico Cruz pa hopi aña largo. Señor Espinosa ta indiká kon e nòmber di e kaya lo bira desde djabièrnè 27 di mart. Es mas, djabièrnè awor tambe, na lokual ta durante Ban Bek Kaya, na e kostumbrado ambiente ku tin na Chispi's Place, na final ku e banda Dushi Vibes, ta bai tin un desvelo di un nòmber di lokual ta e pida di kaya di Zandstraat, entre La Granja ku Chispi's Place, banda di Botico Dubert, ta bai tin e desvelo di un bòrshe ku yama Kaya Sep Wever. E kaya aki ta un homenahe na e legendario Sep Wever, ku nos tur por kòrda, generashonnan anterior por kòrda sigur. Hopi di e personahe aki y e homenahe aki lo lo tuma lugar e desvelo shete or di anochi. Ta bai tin un ceremonia chikito, Minister President Mike Eman ta bai ta presente tambe hunto cu familiaresnan di Sep Wever y bo ta bai tambe tin un evento eynan pa asina duna homenahe na e personahe aki cu sigur merece un caya na su nomber. Ora nos bolbe a hata ta indiká ku tin un lista grandi di kompania ku ta buskando hende pa traha. Tambe sindikato Topa ta duna un bista pakiko tin un eskases grandi di trahador den departamentonan di gobièrnu. Nos ta bèk aki rato, keda ku nos. Extensionist Mascara by L'Oreal Paris. Lashes so extended they look up to 5 millimeters closer to brows. A sculpting comb with magnetic black pigments. Giving extended length, volume, and curl. Extensionist by L'Oreal Paris. You're worth it. Aruba yega den Ban Bek Kaya djabièrnè awor 27 di mart for di 6 or di atardi. Ainda bo ta sintá ta wara pa servisio? Ban online! Ku Setar bo por regla tur kos digital! Ban online, fásil mes! Mi ta paga mi kuenta, fásil mes! Ban online, para mi ta para den rei mas! Mi servisionan di Setar reglá for di kas. Paga bo kuenta ku Pay.away, paga online ku online banking, regla servisio ku Setar WhatsApp, regla mas kos na Setar kiosk. Ey ruman, nunka mas mi ta para den rei! Ban online bek! Ban online, fácil mes! Mi ta paga mi cuenta, fácil mes! Setar. Ta wou mas haña awa y mi tin mas cu 20 aña caba sin coriente. Cuminsamentu e di berdad e no tabata yega e pension. E no tabata nada, e no por a yuda pa nada. Djis paga cos y nada ta resta. E bida pension ta tiki dificil pa hopi hende. Niun politico, niun, niun politico aki manda nada, bisa te, nada. Dan nan tabata priminti pero nunca el a wordo cumpli. Mi ta contento cu Mike Mike a lanta e pension, si no awor kinan lo mi no ta kinanan. Segundo aumento di e pension, mi ta hopi contento cu esey pasobra tog e ta yuda mas. Pasobra y awor bo tin un manera cu bo cumpra algo extra, bo comprende mi kimen? Pero danki na Mike cu su pinta hinca e pension cu nos por biba di dje ainda. E homber bin yuda nos, mi no tin mas, mi no tin mas bin na mi casa bin bisa mi algo, no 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 no. E home so. E minister Mike Eman. Cu a yuda nos pa cu nos por yega caminda nos ta. Hopi bon mi ta aprecia hopi. Nos ta pa pueblo. Durante entrevista ku Tisa Lasort di AHATA a informá ku aña 2026 a habri ku un lista grandi di kompanianan buskando hende pa traha i mester tene na kuenta ku ora ku tin skarsedat di trahadó e preshon ta kai riba e trahadornan ku sí t'ei. Ademas el a agregá ku tin un bon notisia ku tin por lo ménos 1500 persona ku a bisa ku kier traha legal na Aruba i kier registrá pa trabounan ku ta habrí. Nos mester kòrda ta ku ora nos tin un eskases di trahadó, e ta pone mas preshon riba e trahadónan ku sí ta e kaba, no? Dus ora ora si bo no tin sufisiente trahadó pa duna e servisio, e trahadónan ku ta e mester hasi mas. Entonces e ta pone preshon riba nan. P'esei e problema no ta solamente un problema pa e dunadó di trabou, e ta un problema tambe pa e empleado ku ta traha na e kompania ku ta ofresiendo un servisio i falta hende pa duna e servisio. E e E maneho ku tin pa e personanan ku no ta dokumentá por a registrá nan mes, anto yora tin un aña pa buska un trabou. Nos ta di akuerdo ku esei sí, pasobra bo ta duna nan un oportunidat di bira legal, paga impuesto i bo ta duna e kompanianan ku ta traha ku hende legal solamente un oportunidat di haña trahadó. Anto no e dus no e kompanianan ku ta traha ku hende ilegal. Nos ke nos ke defendé e kompanianan ku ta traha hende legal. I pero di otro banda e proseso pa match e personanan ei. Dus di loke nos tin entendí 1500 hende a registrá nan mes. Ta basta hopi, nos tin un lista tambe di kiko ta nan kapasidatnan, ku esei tambe ta bon, pasobra e personanan ei por por ehèmpel por tin un kapasidat pero dor di ku nan no ta dokumentá nan no ta trahando ku nan kapasidat. Nan ta dus por ehèmpel bo por tin un hende ku ta un accountant pero e ta trahando hasi huña pasobra e no por haña un trabou legal. Dus nos ta nos ta enkurashá esei, nos ta di akuerdo ku e proseso ei, pero e proseso ta tumando hopi tempu. E ta un proseso basta poko poko. Pa por haña e matching entre e dunadó di trabou i e persona ei ku ta buskando trabou. Mi ta kere ta bon notisia si ku tin por lo ménos 1500 persona ku a bisa ami ke ta legal na Aruba i mi ta bai registrá mi mes. Pero atrobe ta un proseso poko poko i no esei no kier men ku ta bai match ku e trabounan ku tin habrí i i ku si ora ku kla i si tur haña un trabou ku ainda no tin un nesesidat. Pasobra e nesesidat ta hopi grandi pa trahadó. Ke men loke loke mester ta tumando lugar mesmo tempo ta ku bo mester tin un plan ku bo ta kreando pa Aruba pa migrashon. Nos tin desde 2018 ta 2019 gobierno di e temponan ei a krea un raad di migratie, un raad di migrashon, un komishon. Nunka e raad no a reuni ningun biaha. E ta ta via MB tur kos, pero nunka no Reino traha. Dus nunka nos no a sinta traha un ègt un plan pa migrashon pa Aruba pa e ta un bon koordiná, pa bo sa kiko bo ta trese, ken bo ta trese, kon largo nan ta keda Aruba i pakiko nan ta bin Aruba. E ta e ta si bo si bo no por duna un bon servisio bo reputashon ta bai atras, bo kalidat ta bai atras, bo balor ta bai atras. Anto nèt nos ta den temporada, nos tin hopi aña ta papiando ku juist Aruba mester mester por enfoká riba balor. Nos mester en bes di enfoká riba kantidat di turismo, nos mester enfoká riba e balor di kada turismo. Ta asina krese nos ekonomia, pa nos stòp di krese nos ekonomia ku kantidat di hende. Pero no por hasi esei si bo no por duna un bon servisio. Dus ta bèrdat ku nos tin hopi aña ta papia di mesun problemanan, mesun, nos ta keda papia, papia, dialogá, papia, papia, pero loke nos mester ta solushon. Presidente di sindicato Topa, señor Axel Figaroa, ta elabora riba e mesun situacion actual di escasez di empleado publico na pia di trabao den diferente departamento di gobierno. E presidente di Topa ta indica cu pa varios aña tin empleadonan cu ta scoge e VUT-regeling, na unda ta duna empleado e opcion pa bay cu pensioen mas trempan, pero esaki ta crea escasez na empleadonan publico. Presidente di sindicato Topa ta elabora riba e situacion aki y ta trece posible solucion. E no ta falta di personal, sino e ta falta di mas trahadó na pidi trabou. Pues no ku te personal ta hasi e okashoná e situashon. Kiko esei ta? Nan a gobièrnu a bin ku vùt, nos ta kontentu si ku e vùt, pasobra bo no ta bai manda hende kas obligá, bo ta laga nan mes tuma e desishon si nan ta bai kas òf nò, esei ta korekto. Pero bo mester tene kuenta en bèrdat pa tuma hende den servisio nobo. Aktualmente tin un vergrijzing hopi grandi na empleado públiko. Asina, kiko ta pasa aki un par di dia ku vùt òf no, e persona ei ta bai ku penshun. Pues bo ta bai keda shòrt atrobe di personal. Anto e e mihó opshon ta pa buska semper hendenan yòn hinka nan pa asina bo tin un un relevo bek ku ta tuma lugá. Esei mester tuma lugá. Mi mi no ta bisa ku bo mester bai yena atrobe, manera ku semper ta wòrdu bisá ku si e tin demasiado trahadó, empleado públiko, no. Pero bo tin hasi un estudio bon, anto tresé den un balans na unda ku e servisio ta kontinuá manera debe ser i ora bo ta evitá e problemanan ku ta wòrdu okashoná. Mi tin di bisa e tur kaminda, tur departamento tin preshon awor akinan pasobra tin persona di ménos ta trahando, pero tin dienstnan ku ta bezig tambe ta bai reorganisá, ku ta kambia nan sistema di funshoná. I manera bo sa kaba digitalisashon ta tumando lugá tur kaminda, esei tambe ta bai aliviá e situashon tiki, pero no ta tur hende ta trahando riba digitalisashon, ke men e parti di e esunnan ku ta traha ku trabounan di man, etsetera, mester sigui manera ku e ta bai. Ami ta konsehá den e kaso kinan pa tur hasi un estudio riba dje, Mira na unda ku por yena hende. Ami ami semper ta pensa riba hende yòn, pa despues nan por hasi un karera tambe den e. Den bisa no def so, bo ne den ne e edifisio ei bo tin tres kompania, bo tin DOI, dip i Kadaster. Kadaster tin un problema mas grandi, pasobra tin hopi hende ku bai ku penshun, otro bai ku vut, nan ta traha ku ni minimo bezetting. Un ta bula di djaki paña pa yuda pa duna man kon hopi nan por want'é, esei nos no sa, pero gobièrnu mester tuma medida urgentemente riba e parti ei. E parti di ami ta yama nan domeinbeheer tambe ta mesun situacion cu tin varios hende bay cu vut, otro cu pensioen, otro haya overplaatsing pa otro departamento cu tin short di personal, tambe mester mira e situacion pa bo dreche. Pasobra e no por ta cu bo tin peticion aden pa tereno aki dies aña bo haye, imagina mi un hende cu tin cuarenta o cincuenta aña. Korekto. Ora e hayele, kon e ta bai paga e hipotek den korto tempu, nos tin un por hasié mirando tur e preisnan di material etsetera, no ta halba. Dewi tambe tin un grupo grandi ku a bai ku vut i otronan ku penshun, pero segun mi a komprendé e ta pisa ménos sí riba e forma ku e ta funshoná. Pakiko? Pasobra Dewi semper ta ta yena su hendenan den dje. Tin un parti sí mi a komprendé, e parti di e trabounan di di asfaltá kaminda etcetera ku DW ta bai kambia su sistema ku e no yega dje leu ainda pero su planesnan ku anan ta hasi kontrol e trabou di kontrolá so nan no ta bai asfaltá ni drecha mas nada di esei mas so just kontrolá anto kiko nan ta hasi e personanan ku yega edat di penshun òf a bai ku vut nan no tin ke nan bèk den servisio pues E departamento ta muri di un morto natural, pero mas tante controle ta keda. Den un entrevista cu rector di Universidad di Aruba, Suen Lee, e ta elabora riba e ampliacion di estudio cu por wordo ofreci aki na Aruba mes, cu e meta pa amplia oportunidadnan academico pa studiantenan local. Segun e rector, Universidad di Aruba ta trahando riba diferente iniciativa pa introduci programa nobo y fortalece estudionan cu ya tin disponibel. E ampliacion aki tin como proposito pa permiti mas hoben sigui nan formacion superior sin mester di biaha pa exterior. Si nos wak e demandanan di nos comunidad, awor aki nos tin cuater faculteit, nos tin Academic Foundation Year, anto nos ta bezig tambe cu wak con nos por colabora cu algun partner strategico. Un di e partnernan cu nos tin por ehempel ta HOH Academy, na unda cu na e momentonan kinanan nos ta colaborando hunto pa asina tin certificacion na e momentonan kinanan pa un E continuous learning pa e nursing inana y tambe nos ta bezig den gesprekkennan pa wak si den futuro nos por amplia tambe cu e parti inanan cu ta enfermeria cu ta contextual. E parti hopi importante pa nos tene na cuenta ta cu Aruba tin su contexto como isla chikito cu problematicanan di nos mesun isla kimen e parti inanan tambe ta keda importante cu no ta dis un dis un opleiding dis un programa pero nos ta Nos ta importante pa nos tambe ta pa crea e parti contextual na kico ta necesario pa nos como isla. Na mes momento tambe tin manera por ta boso sa caba e NGO Academy cu ta cu ta tumando lugar awoki hunto cu nos Instituto di Governance and Leadership unda cu esey tambe e idea ta pa sigui cu e parti di educa hendenan kiko ta e governance, kiko ta e governance code, pakiko ta importante hendenan ku ta den bestuur di di fundacionnan pa sa lokual nan lokual ku ta importante pa por run un bestuur, e por ta non profit organizations, e por ta small profit organizations, sportverenigingennan, kiko ta importante, kiko nan mester sa, kiko nan mester hou nan mes na dje komo bestuur pa asina nos por profesionalisa e veld einanan tambe pa nos krea accountability. Ke men ku despues nan tin nan jaarrekeningnan ta bon, e bestuursledennan tambe ta ekipá ku e konosementu nesesario pa por guia i transformá e e fundashonnan aki tambe na un nivel mas haltu i pa sigui krese. Durante e entrevista ku Marceline Paskel di Departamento di Asunto Sosial a informá ku a lansa un enkuesta di satisfakshon pa klientenan. Ademas el a agregá ku e meta di e enkuesta aki ta pa por keda elevá i duna servisio di kalidat. Nos ta hasi e lansamento di nos enkuesta di satisfakshon pa klientenan ku e meta di keda elevá nos servisio dunando un servisio di kalidat na nos kliente. Pasei ta un hopi importante pa nos kliente sa ku nan opinion ta hopi importante pa nos pasobra e ta duna nos un bista pa wak kon nan ta eksperensiá nos servisio i asina por nos wak si e ta si en caso e ta bayendo bon of si ainda tin un espacio di mehoracion. Ta activo, servicio activo, nos tin cuatro servicio, nos tin locual ta e sosten financiero, guia social, abogado liber of seccion bida y famia, tur cuatro servicionan aki ta participa den e encuesta. Si, nos ta pensa semper riba e accesibilidad pa e clientenan, den e caso aki nos tin dos version, na Papiamento y na Ingles, unda cu e ta consisti di 21 pregunta, dus tin un maximo duracion di 10 minuut, bo persona por haci uso di e encuesta aki pa vocifera y mi tin di bisa cu ta un participacion boluntario, e ta anonimo, dus Pa asina bo por sinti bo liber di por kontestá. Mi por bisa tambe ku lo bo haya na kada lokalidat di das un standing, un acrylic stand ku nan por haya e flyer ku e QR code unda nan lo por yega na enkuesta òf si no por subi riba nos social media ku ta Facebook anto haya informashon. Resientemente Fundashon Anti Droga Aruba tabata tin un reunion ku Parlamento di Aruba pa asina duna un splikashon ariba e trabounan preventivo den área di adikshon ku e fundashon aki ta hasi den nos komunidat. Direktor di fada, Romaico Winklaar ta elaborá mas. E ta asina ku nos a wòrdu invitá naturalmente pa duna un presentashon di lokual ta nos trabounan diario eigenlijk den komunidat i naturalmente esaki nos ta dun'ele na komunidat i awe ta toka nos pa presentá esakinan na Parlamento pa asina tambe Tur miembro di Parlamento ta informá tokante di nos labornan ku nos ta hasi. E ta asina ku tin hopi, hopi desaroyonan tumando lugá ku ora ku naturalmente nos ta un isla turístiko kaminda ku hopi turista ta bishitá nos, hopi turista ta bin pa eigenlijk e parti di party. e happy island thinking, way of thinking naturalmente i esaki tambe ta trese kuné ku naturalmente nos hóbennan tambe ke biba un bida ku di fiesta henter dia, pero nos tin ku kòrda ku naturalmente nos tin nos nos debernan pa kumpli kunele, nos tin nos bida diario pa kumpli kuné, nos tin nos tareanan den komunidat i asina tambe e labornan ku nos tin ku kumpli kuné i hopi biaha bo ta wak ku Hóbennan no ta para keto na esaki i e parti di responsabilidat tambe ku ta trese kuné. Pues e ora bo ta haya bo ku nan ta bai hasi uso di supstansianan ku tin e fonnan, legal i ilegal, i e nan ta kaminda ku fada ta kai aden e ora. Hopi biaha nos ta keda babuká mirando ku hopi biaha muchanan, e hóbennan eigenlik ta fit nos ku informashon di lokual ta trata supstansianan òf kisas kímikonan ku tin riba kaya. I otro supstansianan ku kisas nos no sa di dje ainda. Anto einan ta unda ku hopi biaha nos ta sera un un konvenio den sentido ku nos ta sera un un amistat ku nan, pasobra nos tin trayektonan ta tuma lugá den skolnan pa asina tambe nos por haya mas informashon di nan i asina tambe nos por kompartí ku e resto di komunidat. Bon, nos ke yega naturalmente ku nos nos ta haya mas fondo, esei ta algu ku mi nos ta bin ta boga pa algun aña kaba, pasobra nos fondonan a keda limitá den esaki, nos sa ku pa nos por yega e fondo nos mester di fondo. Pa merkadeo mester di fondo, pa nos por tin e personanan indiká e fondonan tambe. Nos mester di personal pa nos por draai esaki, pero ku personal chikito, pero ku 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 kurason naturalmente, pasobra mi ta embrace mi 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 koleganan den esaki, pero nos mester di mas. Nos mester di mas mankracht naturalmente pa nos por yega tur kaminda. So esei ta hopi importante. Awendia ku social media bèrdat bo ta yega leu, pero ora Eksaktamente, e nan ta unda ku nos ke yega na e parti di prevenshon. Despues di Covid naturalmente esakinan ta ta kosnan di spera y p'esey exactamente p'esey dos aña pasa caba nos a introduci locual ta e parti di e mental health conferences nan y tambe workshops nan adapta eigenlijk pa gruponan mas chikito pasobra nos sa wak esaki nos a premira esaki caba ta bini y e parti mas eng di esaki ta naturalmente cu eigenlijk hopi di esnan cu ta bini den remarke por ehempel of cu ta comete cierto di decisionnan aki no ta conoci eigenlijk den locual ta trata e sistema. Entonces esey ta haciele hopi mas challenging ke men caminda cu e parti prevencion naturalmente ta esencial. Ora cu scolnan acerca nos, nan ta informa nos cu berdad tin muchanan cu tin cierto tendencianan y e ta preocupante naturalmente. Pero tin scolnan naturalmente cu nan tin nan trahador social, nan tin nan sistema caba den otro cu no necesariamente nan mester di un. Un organisashon eksterno pa bin hasi e tareanan aki. Ora ku skolnan aserká nos, nan ta informá nos ku bèrdat tin muchanan ku tin sierto tendensianan i e ta preokupante naturalmente. Pero tin skolnan naturalmente ku nan tin nan trahadó soshal, nan tin nan sistema kaba den otro ku no nesesariamente nan mester di un organisashon eksterno pa bin hasi e tareanan aki. Pero e problema di e mucha ku bo sta wak ta dor di problema sosial òf e tin di aber ku algu otro? E ta algu multifasétiko, mirando ku bèrdat e parti soshal, e. E druk ku tin, bo sa, hopi biaha e peso familiar, e peso finansiero naturalmente tambe, kisas tin uso, mal uso tambe di supstansianan, anto esei tambe klaro un mucha no ta no ta no ta funshoná, no lo por funshoná di e forma ei. E televidente mas akurado tur detaye ta kla pa Fiesta Rotaria 2026 e fin di siman aki. Tambe sushedat rond di damnan na Aruba ta keda un problema. Keda ku nos, Telenotisia ta kontinuá aki rato. Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos! E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos! De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. After 40, we need skincare that works as hard as we do. New Triple Power Serum with peptides, hyaluronic acid, and vitamin C visibly reduces wrinkles, firms, and evens tone. New Triple Power Serum by L'Oreal Paris. We're worth it. E problematica di sushi na cercania di damnan na Aruba ta keda presenta tur aña. Den un entrevista cu vocero di Santa Rosa, señor Randy Maduro, ta elabora cu recientemente e departamento a bolbe confronta cu situacion di sushi na varios damnan rond di e isla. Na momento cu un persona cu tin un di e toatsnan, e tankinan blanco di mil liter, ta bai haci uso di e awa di dam pa muha su su cosecha of e por coye awa aki tambe pa por duna su bestianan bebe, ta topa cu e scenarionan asina aki cu sushi un biaha mas ta wordo tira na nos damnan. Esaki ta condenabel. Atrobe nos di Santa Rosa ta haci un apelacion pa por fabor Bo tin sushi? Mi ta kere ku Minpres ultimo lunanan aki for di gobienso di e gobierno nobo ta hasi hopi di e djasabra of e djadomingonan pa por tira bo sushi afó. Anto esaki mi ta kere ku bèrdat. Akomulá bo sushi un rato den bo den bo kurá i na momento ku tin e oportunidat i espasio pa tira e sushi afó anto mi ta kere bo por hasi uso di e e e den depende den kua bario logicamente pero si trata no bai tira bo sushi afo den e bakinan aki ku gobierno ta promoviendo pa e baki baki den bario pa asina bo por tira bo sushi afo y no bai tir'e na oriya di di dam of den e dam directamente. Nos di departamento di agricultura kria y pesca ta bezig tambe ku DOW pa mira kon nos por bai tog organisá i i e parti logística pa ataká e e problema aki pasobra direktamente awor aki nos no ta disponibel di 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 makinarianan grandi pa hasi e tipo di lantamentu di sushinan aki pero si nos ta bezig ku DOW pa mira kon nos ta bai ataká e e e senario aki pero si un biaha mas nos ta hasi un apelashon Nos di Departamento di Agricultura i Pesca ta haci uzo di nos trucknan di awa, nos ta bishita e diferente damnan aki den diferente bario rond di nos isla pa asina nos por duna e servicio di transporta awa di dam pa nos productornan local cu ta planta fruta of berdura. Nos ta haci un apelacion pa no tira sushi den e damnan, tir'é na un lugar ku ta destiná pa sushi i asin'ei nos libra di kontaminashon di e awa. Bo mester babu na momento ku nos personanan tira sushi kontaminá e awa i na momento ku nos ta transportá esaki e por ta kousa un problema pa e persona ku ta plantando su su produktonan lokal, su matanan, e por kousa daño na e matanan i pa e motibu aki nos ta hasi un apelashon no tira sushi na oriya di dam òf den e dam direktamente pasobra esaki ta kousa molèster, esaki ta kousa un problema i sigur tambe si polis haya bo, bo sa ku bo tin un but sigur. Ya, di nos departamento nos no tin e e e e bevoegdheid pa por sanciona un persona cu un boet, pero si si polis haya bo, bo tin problema. Luna di mart ta e luna di concientisacion di endometriosis. E ta un malesa cu ta afecta miyones di persona y no ta solamente dolor severo y cansancio, pero tambe infertilidad. Pero tin diferente manera pa mehora e embaraso. Den nos segmento di salud, Fabiola Angela Hernandez ta splica nos tocante e malesa aki. Endometriosis ta afektá miyones di hende muhé. E ta kousa hopi dolor i esaki por afektá e posibilidatnan di sali na stado. I was absolutely heartbroken and and really honestly just stressed about it every single day. This is all we wanted. Endometriosis por kousa inflamashon króniko, sikatris i esaki ta hasi e proseso mas difísil. We have many patients who have undergone surgeries and have successful IVF after surgery versus before surgery they have multiple failures. The problem too also is these patients, it takes 7 to 10 years to be diagnosed. Most people really get pregnant between the ages of 25 to 35 or 40. After the age of 35, your fertility starts going down. Tratamentonan por yuda den esaki. It's like a love that I've never experienced before. Mi ta Fabiola Angela Hernandez pa Telenoticia. Coordinador Bert Kamsteeg y PR Shelby Maduro di Fiesta Rotaria 2026 a comparti detaye riba un evento cu lo tuma lugar dia 29 di maart. Nan a destaca cu Fiesta Rotaria a bira un tradicion importante, unda bishitantenan por disfruta di diferente stand di cuminda, actividadnan pa mucha y presentacion musical durante henter e dia. Ademas, e organisacion ta enfatisa cu e entrada ta gratis y tur fondo cu ta wordo recauda lo bay pa sostene diferente proyecto social den comunidad. Durante e entrevista nan a invita comunidad pa participa den ambiente familiar cu lo combina gastronomia y musica y tambe cu entretenimiento. Preparacionnan ta bayendo hopi bon, nos ta casi cla pa djadomingo awor. Djasabra den e dianan aki e containernan lo yega akinan caba, bo por cuminsa wak con cuanto container nos tin, tur hende por cuminsa ansiosamente core rond, tentjesnan lo bay subi wordo poni instala. Asina nos ta full na caminda pa un exitoso djadomingo. E ta e tradicion di semper, algo pa henter famia. Nos tin mata, nos tin kooi hunga pa mucha, nos tin rad van avontuur, nos tin hardware na benta, homeware na benta, nos tin naturalmente un bar y bon sorti, cominda bon sorti. Asina tur cos loke bo por pensa y loke hendenan ta conoce caba di nos aña in aña afo. Lo tei trobe. Entrada ta full gratis, e unico evento na Aruba mi ta kere cu ta full gratis, bo ta bin just enjoy bo mes, ora bo kier cumpra algo of participa den un wega naturalmente bo mester paga un crenchi, pero ya ta na ganga e ta, e nos ta cuminsa nuebe or di mainta porta ta habri, bin tempran si bo kier prome selection di articulonan cu nos tin na benta pasobra esun cu ta yega prome ta gana prome, si nos ta habri te. Despues di sinku or pa sinku or nos tin e rifa grandi di Fiesta Rotaria ku Shelby Djisky ta konta tiki mas di dje. Pero hunto ku músika Rincon Boys lo akompañá nos ora nos ta saka e ganadornan di e rifa. Dus esei ta hopi importante. Bo no tin mester di tei, pero nos lo gusta pa bo keda te na final. Sí, dus manera ku ta kustumber nos tin inderdat entretenimiento pa asina ki nan delitá e públiko ku ta presente. Nos tin show di diferente skolnan di baile ku ta bai duna un presentashon e parti mainta i tambe nos tin presentashon di Clipper Hacha 60 Plus, dus e club. I tambe nos lo ta bai tin atardi Rincon Boys ku ta bin pone mas ambiente i durante dia nos tin e DJ-nan di Megateca Genie ku tambe lo hasi esaki. I tambe nos tin ya dor ku nos ta bende kuminda pa e parti dus di di lunch. Dus e ora einan tambe nos tin tentnan grandi ku tur hende por sinta i enjoy e ora di lunch tambe i wak e shownan. Tambe tin e parti dus di rifa na unda ku 25 florin bo por tin chèns di gana un di e diesseis premionan ku nos tin e aña aki. I naturalmente e promé premio ku ta un outo, un Kia Carens 2026 ku ta inkluí tambe un Di parti di Ennia, dus un auto insurance, seguro di auto pa un aña largo. E di dos premio ta dos tickets pa Amsterdam, Aruba cu KLM y e di tres premio ta un iPhone 17 cortesia di Bullchance. Dus nos tin esakinan como e top tres premionan, pero tambe nos tin diferente gift certificates, cash prizes, nos tin weekend stays, ke men ta un di e 16 premionan cu bo por gana. I aki rato Perla Gymnastics ku demostrashon di movementonan artístiko i rítmiko den fin di siman. I den internashonal pa esnan ku ta kòrda e makaku Punch na Hapon ku a bira viral riba medionan sosial a haña un amigo nobo. Tur esakinan i mas na kaminda. Tur kos ta kuminsá ku un soño, un soño ku ta desaroyá i ku ta diferente pa kada persona. Pero tur ta yega na e mesun punto, tuma e promé paso pa bira doño di bo kas. Ku Aruba Bank, e promé paso ta inkluí e guia ku bo mester. I ku e oportunidat pa gana dje 5000 florin. Bishita nos website i traha bo sita via e-appointment awe mes. Aruba Bank, biba un experencia superior. Termino i condicionnan ta aplicabel. E kooi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta musica bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toca. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur cos ta wordu nechi regla. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak. Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! En un mundo que cambia cada segundo, la información es poder. Primera Plana te presenta los hechos más relevantes del día con análisis, contexto y la mirada global que necesitas para entender lo que ocurre en Aruba y en el mundo. Noticias confiables, objetivas y oportunas. De lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde y en nuestras repeticiones. Primera plana, el mundo en tu pantalla. Wait, wait, wait. Did you see that shine on my hair? With Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris with glycolic acid for instant high shine hair. When my hair shines, I shine. Elvive Glycolic Plus Gloss by L'Oreal Paris. They're worth it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y den deporte actualmente nos seleccion nacional di futbol ta na Rwanda, East Africa pa participa den e competencia di FIFA Series binti binti seis. Un momento historico pa nos seleccion nacional. Ta e prome biaha Aruba ta hunga un partido riba e continente di Africa y ta di dos biaha cu nos ta enfrenta un pais di Asia. Ta haci un aña cu Aruba topa Cambodja unda nos seleccion a logra un victoria di dos pa un contra di Cambodja. Awor e ekipo ta buska traha pa e resultadonan positivo aki mientras nan ta prepara pa e siguiente reto internashonal. Durante konferensia di prensa na Ruanda, head coach Marvic Bermudez i kapitan di selekshon Matthew Lentink ta konta kon e ekipo ta prepara intensamente pa kompetensia, a enfatisá tambe e bon ambiente den e grupo i e determinashon pa representá Aruba na nivel internashonal. First of all, it's an honor to be in Rwanda, Africa. After a long flight, we came from the Caribbean to Europe, and from Europe to Africa. The other half of the team live in Holland. They came also from Europe to Africa, long flight. We trained yesterday and we training after the press conference, so we are ready. Yes, like what the head coach said, it's a, it's a blessing and a privilege to be here, to explore another continent as a football player. And yeah, we had we have a, a little time to be as ready as we can be. I think FIFA Series is a great experience. We playing normally in the CONCACAF, we playing the Nations League. So every opportunity to prepare for the Nations League is welcome. So when the federation got the invitation, we accepted with two hands because it's very important that we keep playing as a team to keep developing our playing style. So when we have to play our official games in the Nations League, we are prepared. I think as a as a coach, as, as the technical staff, all the games we have to approach at the same level, analyze the, the other team, and prepare our team as well as possible. So um, the opportunity to play in other continent is also nice because you, you're gonna try to play other playing style because it's different to play a Caribbean team or a team in Europe or a team in Africa because every team has a different playing style. So it helps also to develop the players to adapt when you play against other teams. So it's a beautiful opportunity to keep on developing as a player, but also as a coach to come with new strategy or new, or new playing style. Yes, it's still football, so it's still 11 against 11. Only the way the the opponent, opponents are, are playing is so some, some the Africa team is new for us. In, in Liechtenstein for the Europe part, we know the Europe game, and for Macau it's also relatively new. We played against Cambodia, so we think they play a little bit similar like all Asian teams do. And yeah, it's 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 a great opportunity to to play against them and show how good we are and that we can get a result against them. Tambe nos tabata tin e oportunidat di entrevistá Jamani Eisden ku ta un di e hungadornan ku ta forma parti di nos selekshon nashonal. Djamani ta elabora riba e biahe como tambe preparacion pa cu e wega di Aruba versus Macau, tambe con e experiencia ta biahando pa Rwanda y tambe e team contrincante. Ya, e biahe bay bon, un biahe hopi largo. Ya, vooral p'e gainan cu a bin dje Aruba tambe. Y ya, pa nos tambe cu ta bin di Hulanda tampoco no ta un biahe cortico. Para na Brussels, despues sigui kinan pa Kigali, Rwanda. Ke men un biahe largo pisa, ke men e prome trenan sigur nos sinti el den den nos pianan, pero pa ora aki si nos ta fit fit pa nos bay bataya. Ya, mi ta mega yama bo mes, e tempo ta hopi bon. E tempo ta Calor pero tog awa ta cay ke men ta bin haci el mas fresco ke men ya mi ta el perfecto pa bo por pa hunga futbol paso e veld ta muha tambe ke men bala ta move mas lia si ta bay trece nos mas den nos forsa tambe toca bala y ya e weer temperatura ta bon awa ta cay ke men bon temperatura y bon bon weer. Ya un contrincante cu ya nos no sa mucho di dje paso dor cu nan no a bin ta hunga hopi wega mane cu anos a hunga pero di loke nos por a wak un contrincante cu Ta bay pone hoog druk, ke men a bay buta preshon, a bay purba di gana e bala haltu riba e vèlt, anto pa di nan saka nan nan chènsnan. Pero mi ta kere ku ku e kalidatnan ku nos tin den nos tim nos mester por toka nan i nos mester sali ku e viktoria. Ya mi kier a invitá ful pueblo di Aruba pa bin pa wak nos wega, sintonisá nos wega na kanal 23 pa kuarto pasá e shete di mainta, anto supòrt nos i tambe nos tin un surprise pa boso, un t-shirt nobo, un tenue nobo Ke men support nos y nos ta warda boso. Manera Djamani Eisden a bisa televidente, Telearuba lo ta transmitiendo e wega mañan shete ora y diesinco di mainta riba canal 23, Nos Isla TV. Reinbert Bikker conhuntamente cu Carmichael Bikker lo presenta e wega di Aruba contra Macao. Pues sintonisa y ban apoya nos seleccion. Asina mes, nos ta bo oportunidad pa check bo koffie, sende bo television y asina bo por apoya nos seleccion. Y tambe nos kier a agradeci e team di AVB pa haci esaki posibel pa e comunidad di Aruba por wak e wega bibo y directo for di Canal 23 y tambe pa haya entrevista cu hungador y head coach di nos seleccion nacional. Ami cu no gusta koffie mag check mi orange juice? Si bo mag, tanten cu bo follow anto bo wak e wega pasobra ta bay ta Deal, tremendo. e ta un deal. Awel E perfecto. Perla Gymnastics a organisa un evento caminda diferente di atletanan a haci un demostracion di disciplina cu nan ta domina. Miguel Ortiz cu ta e presidente di Perla Gymnastics ta indica di varios di e participantenan a presenta un rutina den e tanto gimnasia artistico y ritmico. Nos tin nos di dos dia di Skills Exhibition. Nos anteriormente nos a ta yam'el e Perla Competition, pero nos a cambia e nomber pa motibo cu e competition ta ta zona hopi cu nan tin cu bay competi contra otro. E Skills Exhibition ta mas un momento unda cu e muchanan por bin para dilanti un publico, presenta nan mes y demostra exactamente locual cu nan ta haci den un competencia, pero den e caso aki tur tur mucha ta haya un certificado y nan ta haya un medaya di participacion. E e bia aki nos ta tin total 150 participante di nos mesun muchanan, dus di Perla Gymnastics. Nos a dividi el'e den dos dia, mirando cu ta ta hopi y mirando pa Nos tin, pa kada grupo nos a habri mas spotnan, mas orario di di kompetensia pa asina e no ta bira muchu crowded paden i asina e oudersnan por presensiá e kompetensia i apresiá e kompetensia sin tin un lugá hopi yen. Den e kaso aki nos tin bèrdat e lugá ta hopi yen pero ya nos ta nos ta purba di manage den sentido ku nos tin sufisiente lugá pa sinta i tòg ainda nos ta alargá e gruponan di kompetensia. Awe nos tin Rhythmic Gymnastics. Nos club ta konsistí di dos modalidat, nos tin Artistic Gymnastics i Rhythmic Gymnastics. Dus awe nos den e momentonan aki nos ta bezig ku Rhythmic Gymnastics i esei ta e grupo di mas esei ta ballet, mas den koreografia i nan tin kuatro implemento ku nan ta usa, dus bala, hoop, Ribbon y clubs. Sigur mi ke gradisi na prome lugar semper e mayornan. Sin e mayornan nos no por tin un e modalidad ki nos lo por tin gymnastics kinan na Aruba. Pa mi ta hopi importante e dedicacion di e oudersnan kinan na nos club. Nos ta sinti cu cada biaha nos club ta bira mas e mayornan ta bira mas uni. Nos ta sinti ku nan ta bai, nan ta involukrá nan mes den e deporte aki. Mirando ku nos tin un, nos tin un atleta ku nos a logra kualifiká pa mundial, kual ku ta Ariana Cruz, ta un di nos promé atletanan i promé bia den historia ku a kualifiká pa bai representá Aruba na un mundial. I mi ta kere esei a hasi un impakto asina positivo na e mayornan ku nan ta mas dediká. Nan ta sinti ku nan nan yu awor ki tin un trayektoria pa bai yega mundial tambe un dia. Dus no solamente tabata un soño ku nos a tin antes, pero el a bira un realidat i mi ta hopi sigur ku awoki e mamanan ta wak ku wou, nos tin un kaminda ku nos por laga mi yu bai train i nos tin un trayektoria ku nos por òf mi yu tambe por yega un dia na un mundial. Dus pa ku esei mi ke bisa tur e mayornan masha danki, manera di semper di kurason. Y tur nos empleadonan y tur nos coachesnan envolvi pa haci e competencia aki un exito. Actualmente ta tumando lugar na Aruba un curso internacional di gymnastics. Nos a conversa cu e coach internacional di Mexico, Liliana Ortiz Lopez, cu ta dunando diferente coachnan internacional les aki na Aruba. Estamos aquí en Aruba en una Academia 1 de World Gymnastics, lo que antes era la Federación Internacional de Gimnasia, y estamos pues muy contentos. Somos cuatro entrenadores trabajando con un montón de chicos participantes. Ha sido una participación muy buena, una de las más grandes históricamente en los cursos de Academia de la FIG. Este es un curso modular de tres niveles que va progresando en ascenso y ahorita estamos en el nivel 1, la Academia 1. Están las dos ramas, la gimnasia artística femenil y la gimnasia artística varonil. Aproximadamente 44 participantes en total, lo cual es magnífico, es muy bueno y pues ayudando a crear criterios que unifiquen los conocimientos a nivel de América Latina y que permitan que las sesiones del entrenador puedan ser o estar con más herramientas para siempre estar a favor del bienestar de las gimnastas y los gimnastas en América Latina y el resto de países que se han unido en este curso. Bien, la experiencia con los participantes ha sido increíble, notamos que hay mucho entusiasmo, mucho interés, muchas ganas de aprender, lo cual es magnífico y todos convencidos de que no hay mejor forma de ser un gran entrenador si no se tiene el respaldo del conocimiento científico. Para que ellos estuvieran aquí tuvieron que pasar un examen, un examen teórico que hicieron en línea con cuatro materias básicas que son biomecánica, fisiología, anatomía y psicología. Y aquí han venido a presentar ya el examen práctico. Hemos tenido aproximadamente 25 horas de aprendizaje en todos los aparatos con temas como la preparación física específica, la metodología de entrenamiento y aspectos biomecánicos para entender mejor el modelo ideal y poder tener una mejor forma de hacer sus sesiones de entrenamiento. La participación ha sido increíble y están ellos muy contentos y con muchas ganas de evaluarse de forma positiva en su examen práctico que es el día de mañana. E team di volleyball di Colegio Nigel Matthew ta den preparacion pa nan participacion den weganan interinsular cu lo ta tumando lugar pronto. Docente Shardea Arias Cruz como tambe Mildred Wever di Ibisa ta indica cu e team ta bezig ta train duro pa e competencianan aki. Ibisa a organisa dos tres training pa nos muchanan por train hunto cu un coach eigenlijk un coach di seleccion di volley, Aruba Volleyball Bond mes. Dus awe nan a nan ta tin training di ocho or te dies or y mei di mainta, siman pasa tambe, anto hopefully nos ta tin un training mas pa nos prepara pa e weganan interinsular. Dus aki nan lo bin paisnan di e teamnan di Boneiro y Corsou y lo tin dos team di Aruba cu ta competi n'e weganan aki den volley. Wel, e mesun team ke a hunga aña pasá i dos aña pasá tambe, nan ta ta den derde, despues den vierde, algun ta den vijfde, dus ta e mesun team di Colegio Nigel Matthew ku la ya, danki na Dios nos ta ganando kuater aña sigui, anto esaki ta e prome biaha e team aki ta wordo selektá e ora ei pa nos por hunga weganan interinsular. Dus por fin nan ta haña nan momento pa nan por mustra nan talento. E team ta composita di muchanan cu ta hunga volley caba. Ya, mayoria ta hunga volley, tin bia nos ta haña un of dos muchanan cu awor nan ta cuminsando di volley y p'esei ta gusta participa den e weganan di Ibiza, pasobra e ora nos ta introduci e muchanan na diferente deporte y e ta nice manera sport docent pa bo por wak un mucha cu no ta ta hunga deporte at all, Despues e ta representando Aruba den un seleccion den futbol, den volley. Y mi ta kere esey ta e bunita di Ibisa y kico nan ta haciendo cu schoolsport. Wel, manera mes a wak awor ei, nan ta hopi entusiasmá pa ta un djasabra mainta ocho or di kidena. E ta algo ku nan gusta i algo ku anos ta ofresé di Ibisa pa nan por train pa nos ta mihó prepará pa e weganan ku ta bai bin aki dos siman i mei. E volleyball day meisjes ta promé biaha ku e ta bai partisipá, mirando ku e tres añanan anterior nos a tin futbol. Esaki ta promé biaha ku vòlibòl den meisjes ta bai partisipá den weganan interinsular. Dor ke ta na Aruba, anto nos e ta un team sport, e ora nan mag partisipá ku dos, dus promé lugá i di dos lugá. Promé lugá ta Colegio Nigel Matthew i di dos lugá ta Mon Plaisir College. E ta nice ku nos manera e sport docenten tambe ta haña un asistencia di e coach di seleccion di volley. Mi ta kere danki na Ibisa ku tur esei ta pasando i e muchanan tambe ta tum'é un tiki mas na serio ora bo tin un coach di seleccion ku ta bin train bo. I den un segmento internashonal, e guera na Irak ta afektando e preis di gasolin mundialmente. Segun ekspertonan e preis ta subiendo drástikamente ku no a mira desde aña binti bintidos. Ademas, e guera aki ta tresiendo hopi preshon internashonal pa por yega na un solushon diplomátiko. Pakistan a ofresé pa ta e anfitrion di e konversashonnan entre Merka, Israel i Iran. I, na Hapon, por fin Makako Punch a haya un amigo. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Ken ta su amigo? Israel llevó a cabo otra serie de ataques contra Irán. Previamente, las autoridades israelíes afirmaron que desde la noche del viernes, Teherán había lanzado siete oleadas de misiles contra Israel. La ofensiva más reciente contra Tel Aviv provocó daños en edificios y dejó automóviles incendiados, según un video obtenido por CNN. Mientras tanto, continúa la presión internacional para lograr una solución diplomática al conflicto. Pakistán ofreció ser el anfitrión de las conversaciones que, de realizarse, serían entre Estados Unidos, Israel e Irán. El ministro de Relaciones Exteriores de Turquía, Hakan Fidan, habló en las últimas 48 horas con más de una docena de homólogos regionales y globales sobre los esfuerzos para terminar la guerra. La presidenta de la Comisión Europea, Ursula von der Leyen, dijo este martes que es hora de sentarse a la mesa de negociación y poner fin a las hostilidades en Irán. Just hit $60, so I, it is what it is. I guess at this point, you got to do what you got to do. The cost of filling up keeps going up due to the U.S.'s war with Iran. Trump ran on a campaign so I'm going to end endless wars. We've got to invest in America, not on these endless wars. And he went back on his word. President Donald Trump says he believes the U.S. and Iran will come to terms on an agreement that will end the conflict. We have a number of people uh, doing it, and the other side, I can tell you, they'd like to make a deal. And who wouldn't if you were there? The war with Tehran has disrupted tanker traffic through the Strait of Hormuz, choking off about 20% of the world's oil supply. I think they're going to start playing hardball, and that escalates the risk that this could be dragged on for a longer period of time, and that consumers, through higher gasoline, diesel, and jet fuel prices, are going to have a little bit of sticker shock that could uh, uh, linger. Possibly lingering for people as they plan their summer vacations. Travel has been a top priority for a lot of travelers just the past couple of years, and that has been, you know, pretty notable with going somewhere that is a popular destination you may be um, paying, you know, slightly higher costs to to get down there. We could all use a little good news these days, and here's some that'll make fans of Punch the Monkey go ape. It seems our beloved Punch has finally made a real best friend. Unless you've been living under a rock, you know that Punch went viral when adorable video of the baby macaque monkey toting a stuffed animal everywhere took the internet by storm. The story took a dark turn when officials at Japan's Ichikawa City Zoo confirmed the plushie was a comfort device of sorts for Punch, who was abandoned by his mother and later bullied by his enclosure mates. But now the zoo says the seven month old is finally fitting in, hugging and playing with others, and has been seen clinging to what the zoo calls his new best friend, another macaque named Mo. So now we can count at least one official pal for Punch, you know, in addition to his millions of fans worldwide. E macaco Punch mes a un amigo caba ke men si bo no tin amigo ainda e macaco Punch por ta un inspiracion pa bo. Asina mes, wak, dentro di tanto luna el a haya su amigo. Ban spera ke esaki lo keda pa un tempo largo. Ke men ainda bo ta brasa e peluche, no perde speransa. E lo yega. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e miho programacion. Nos kier a corda nos televidentenan cu tur nos contenidonan ta riba nos plataformanan social manera Facebook y Instagram, como tambe nos pagina di YouTube. Y tambe corda bishita nos pagina di website cual ta telearuba.awe pa asina mira nos ultimo noticianan como tambe tur show cu ta on demand. Pa cualkier sugerencia por laga un mensahe of chat cu nos via e WhatsApp icon riba e website. Pasa un feliz anochi y te otro bia. Te mañan cu Dios kier.